Ehón maiyafua uggúaye Ruáingga bekkúnollói mukabela gorér. Nomaté. Maiyafua uggúaye Ruáingga bekkúnollói ki gorér? Mukabela gorér. Nam bóle Farhana. Nam bóle ki hána? Engán nomaté de manúic. Nam ki hána? Farhana. Farhana hoódde maiyafua zibá asé. E maiyafua ibá fura Ruáinggar alem ulama, fura Ruáinggar dindar báiyain zetará asé, tarár loiyóre mukabela gorédde. Ibá bóle Kuran bicí zane, Ruáinggar alem ókkole Kuran temon no buzé bóle. Ibá iyé faiyé bóle, onor beporda solon nan ki asé? Nizor freedom, nizor moto gorí nize soli fare bóle Islam dormor maze. Keén? Ibá iyé bicí buijjé de. Keén? Hoóde añár moto gorí añí solile Islam dormor maze añáre zobordosti goríbolla hoçé asé de. Ei Farhana maiyafua, gom gorí monot rakíbi, toré hoitó saidde, tor moto gorí tui solile, toré mana no goijjúm añára. Dini Islamor bútore tottún no táka foribó. Dini Islamor bútore asós de tolla añára mana gorát tákiyum. Zetodin dini Islamor bútore tákibi, musolman hoi nam dibi, etodin foijjonto toré alem ulama, Ruáingga dindar báiyain de, muballik báiyain de, hámaha dawot diyat tákibo. Zedin Islam dormor dairattún baire zabi goi, edin tolla bóli honókiya uth kúlile ettór maze añáráre hoi faribi, thík né bethík hoón? Maiyafua ibáye kéladde añáráre loi. Foóila ekkán video bair goijjé bóle, yar baade ya arekkán bair goijjé, taisarai, taisarai. Eto gom ladde. Ibá musolmanor dormot zetodin asé, etodin foijjonto añárattún ibáre rulor uore aníbolla dawot donnan fottek zonor uore foroz. Cesta goronnan foroz. Kiyá? Allah formadde, "Wa ahlikum nara", nizor ahal wa iyal, bou beti fuain sain, attiyo sozon, musolman bái boinain, zodi din Islamor rulottún baire zargoi de óile, Allah pak Porwardegar alome formadde, tuáñttún ítarare rulor uore anonnan foroz, rulor uore aníbolla cesta goronnan foroz, aní no failleyó cesta gorát tákibo. Ó Farhana hoódde maiyafua, tui rulor uore zetodin no aiyós, etodin tui gail dileyó dawot diyum, gail no dileyó dawot diyum, thík né bethík hoón? Zeçé mata fore éçe no mate, zeçé mata no fore éçe mate. E Ruáingga inor ubbác endilla de. No mate ká? Farhana maiyafuar loi hozone mukabela gorér? No mate wa? Mukabela goróinna temon beci nai, alem ulamaye kessú matedde. Zetará TikTok man asé, zetará Facebook man asé, taráttu aró gom ladde, kútu diye mar lager. Kintu ekká goríyore saf saf gorí solodde íbattu zodi ekká gorí bec kom óile mottor yían loi thanatani bon no dóre. Zemon, uggúa mesal. Añárar Kawal Nur Husonore sinon né? Ekká dhoóñr gorí mato na. Kawal Nur Husone intún Bangladecóttun ki gorí, bimanot goríyore Kenada zaibar somot maze, ze decór óibo, zuñr fudur din óibo, bimanot uçíle bimanor fucák fiñda fore. Bimanot uçíle bimanor fucák fiñda fore. Bimanot uiththé, bimanot uçíyore uçíbar somot maze uggúa fucák findil. Fucák íba uwá gaat diyore honnán dite aiyé, hono sóbi ekkán mari félaiye. Hono sóbi ekkán mari félaiye. Sóbi yíannan Facebookor maze bairal ói giyói. Bairal óiyore Ruáingga ókkole kessú báiyain de, obuz báiyain de, gal kúlodde hondilla. Ó Kawal Nur Huson sáb, óde Kenada zaiyore kuruta forai félaiyo né ki? Kawal Nur Husone to Kenada zaiyore kuruta loi házar sóbi maijjé, iín tor sógot no fore. Atikká honnántu bimanottú lamiyore, ó onor pant suit findiyore ekkán sóbi maijjé de, yían tor sógot foijjé, yían loi thanatani gorí faror. Kuruta jubba findiyore mosóidot zadde sóbi asé, rastar maze añçedde sóbi asé, iín loiyore to tui dónnobad di no faillí. Thík né bethík hoó? Zibáre thík gorá forer, íbare thík no goron, zibá thíkor uore asé, tar mon hóraf goror. Kawal Nur Husonottún hodún ocánti lager. Islam dormor maze fucák zibá asé íba ekká goríyore onor zomanagoto bábe ekká goríyore bec kom óiye bóli, íba beiman óigiyo né ki? No mate ki né? No mate ká, beiman óigiyo né ki íba? Beiman no to, íbattún mojbur óiyore. uggúa fucák bodola foijjé dé. Fucák íba bodoillé dé cómot hone sóbi mari di félaiyé. Yían tuáñr sogót foijjé, yían loi hodún thanathani. Hóde Kawal Nur Hosen Kenada zaiyóre jubba forai félaiyé, kurta forai félaiyé. No, íba iyé zaga mozin ekka mojbur óiyoré fucák yían foijjé dé, e fucák íba loiyóre tuáñttún thanathani gorá foredde, tuáñttún bon no dóredde, íba mojbur ói foijjé dé fucák íba, cú goríbolla foijjé dé no, íba íbar kalcar banaiyé dé no, jubba borabor asé, zaga mozin jubba foribó, zaga mozin hoor íba fora foijjé dé mojbur óiyoré, yían loi thanathani no goríban. Ó social mediar báiyain ókkol, zetará asón, onorár hañsé onurud gorídde, e Kawal Nur Hosene ekká gorí fucák bodoliyóre bimanottú lami mottor atikka ekkán ze sóbi maijjé, yían loiyóre onorá thanathani no goijjón. Kawal Nur Hosene añár loi zugazug gorí hoódde, hóde iín aññí zani fúni foijjí dé no, mojbur ói foijjí dé sóbi ekkán hondí maijjé, yían loi thanathani gorídde. Asólor maze añár fucák iín no, añár fucák óilde kurta jubba. Subhánallah, hoó na bái. Iín buzá foribó né náki no foribó? Buzíbolla cesta goró. Iín loiyóre buzíbolla cesta goró. Ekka beckom óiye deri, ar din gadde soóna tui ar noóile. Sóbi ekkán bade arekkán foóna soóna tui ar noóile. Hondú beckom óiye deri. Ei sáippa, thanathani ziyán loi gorá fore yían loi goríban de. Etolla Allah formadde, "وأهليكم نارا", tuáñr ahál wa aiyal, attiyo sozon, ena gucthí, ate facór manúic, zetará Islamor rulottún baire zargói, taráre yó rulor uore aníbolla fottek musolmanor uore cesta gorónnan foroze ain. Cesta gorónnan ki? Foroze ain. Abar hoón zai tóile, nizoré nize jahannamottún basai rakí farónnan ki? Foroze ain. Ar ekzonoré basai rakí farónnan foroze ain, náki basaibólla cesta gorónnan foroze ain? Basaibólla cesta gorónnan foroze ain. Tóile Kawal Nur Hosene eçé kemfot tákite otóba Bormát tákite endilla fent cút findiyóre, onor ki hoóde kuthí gat diyóre honódin duñjé deikkó né? Dhoóñr gorí mató na. Osubida nai. Tóile honódin deikkó né? No dekí baade aziya íba Kenada zadde cómot na kena gorí beckom goijjé dé. Yían loi kena thanathani goró tuñí? Maf ká gorí dine failla? Allah pak Porwardegar alome añára fottek zonoré buzí buzí amol gorí faribálla toufik dan gorouk, amin hoón. Aññí onoráre hoitó saidde tóile Allah formadde, "يا أيها الذين آمنوا", ó iman ainné de manúic ókkol, "قوا أنفسكم", nizoré nize jahannamottún basai raiba, "وأهليكم", ar ahál wa aiyal, bou beti fuain saindoré jahannamottún basaibálla apran cesta goríba. Ei hísafe añára beggúnottún jahannamottún basi táka foribó. Musolmanor jamaat ókkol, ei hísafe jahannamottún basi táka foredde óile Allah pak Porwardegar alom Kuranot hoódde, tuñí jahannamottún basi faribá, jonnot faiba, sówan sifot nizor bútore aníba. Jahannamottún basi faribó bóle, jonnot faibó, sówan sifot nizor bútore aile. Ekka dhoóñr gorí mato. E sówan hoi aññí céc gorí, hoódde sówan hoité rait fúrai zai, tuñí no laibo. Baicca baicca gorí gorí hoiyum de. Tóile Allah hoitó saádde, nizoré nize jahannamottún basai, jonnot faile manúic íba kamiyab, manúic íba ki bola? Hone hoiye? Allah hoódde, "فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز." Allah pak Porwardegar alome formadde, "فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز." Zibáye bóle nizoré nize jahannamottún basai rakí faribó, Allah pak Porwardegar alome formadde ar jonnotor maze dhúkai dit faribó. Allah direct declare diyóre hoódde manúic íba bóle kamiyab. Manúic íba ki bola bái? Kamiyab. Manúic íba ki bola bái? Kamiyab. E diyan jinis faibolla nizor bútore howan sifot aá foribó? Sówan sifot. E sówan sifot aññí onoráre aste aste hoi. Allah formadde, sówan sifot nizor bútore aníba. Diyan jinis fai zaiba, ek nombor jahannamottún basi táki faribá. Dui nombor maze musolmanor jamaat ókkol, onor jonnot tán fai zaiba. Allah ek nombor maze formadde, "الذين ينفقون في السراء والضراء." Allah pak Forwardegar alome formadde, zibáye bóle kúcir obostát ar ocántir obostár maidé hóros goríbou, Allare razi goríbar niyote hóros gorí faribóu. Musolmanor jamaat ól, jonnoti maincór sifot óilde sóuwan. Añára baiththá gorí hoitó sailé jonnoti maincór sifot hoón hoón saiyó bái, sóuwan sifot. Ze maincé bóle asé de obostát ar nái de obostár maidé Allare razi goríbar niyote hóros gorí faribóu, buzí faribá de manúic íbattún jonnoti maincór ekkán alamot faa zar. Subhánallah hoó na bái. Tákileyó, no tákileyó, cántir obostát, ocántir obostát, Allare razi goríbar niyote hóros gorí farilé, buzí loibá de tuáñr bútore ekkán jonnoti maincór alamot faa zar. Subhánallah hoó na bái. Allah direct declare de, onorár céc tó hoiyúm. Allah formadde tóile jonnoti maincór ek nombor alamot óilde, الذين ينفقون في السراء والضراء. Ó cómosto manúic ókkol, ze cómosto manúic ókkole bóle musolmanor jamaat ól kúcir obostát ar ocántir obostár maidé Allare razi goríbar niyote Allar rastár maidé hóros gorát táki. Faribá né incállah? Musolmanor jamaat ól, Allar rastár maidé hóros goríle laf né náki guná re ó bái? Allah pak Forwardegar alom aññí de onor háyator maidé borkot dan goríbou. Zodi añára kúcir obostát ar ocántir obostár maidé hóros gorí faridde óile, musolmanor jamaat ól, añára zodi hóros gorídde óile, Allar rastár maidé dan hóirot gorídde óile, háyator maidé borkot dibou de endilla uggúa onoráre dolil di. Hózorote Dawud alaihissalatu wassalamor zomanat Hózorote Azrail alaihissalatu wassalam bóle Dawud alaihissalatu wassalamor loi dustó accíl. Hózorote Dawud alaihissalatu wassalamor dhakottún bóle aiyóre Azrail boói táitou. Azrail hoódde íba feresta no né, maincór moto ói faitto. يتشكل بأشكال مختلفة. Feresta hoddún nizor moto gorí zeén mone hoó eén óit fare. Hózorote Dawud alaihissalatu wassalame bóle zettót maidé onor ummot ókkolóre boyan gorér, Azrail alaihissalatu wassalam bóle nizor dhakottún aiyóre boói táikke. Yá ki buzáiddiya? Allar rastat hóros goríle, sódka goríle Allah háyat bárai diye de yían buzáiddi. Musolmanor jamaat, Allah beci beci hóros goríban. Dawud alaihissalatu wassalam etún maidé bóle boyan gorónor baade manúic ókkol uçí zargói de cómot maidé bóle Azrail alaihissalatu wassalam hoódde. Ibá Azrail de honikka hoói no fare. Kiyá maincór moto gorí boi táikke de, íba eggúa manúic eri. Azrail alaihissalatu wassalame hoódde bóle, ó Dawud bái, onor muúntu ze juwan no boi táikke, juwan ibáya kissúkkun baade Allar hókum manúic íba duniyaittún entekal ói zaibói. Honnúa, muúntu hucca foggúa dahái di. Musolmanor jamaat ól, Hózorote Dawud alaihissalatu wassalam bóle beci sinta gorér, Allah re, e manúic íba aijjó foijjonto juwan asé, Allar hókum keéne mori zaibói de beci afsus lage de hotá. Eén hoiyóre bóle beci sinta gorílo. Musolmanor jamaat ól, yar baade bóle saádde manúic ókkol bóle bekkún uçíyore nizor nizor góror maidé giyé goi. Hákku zuror niki? E tal de kare diya goi. Musolmanor jamaat ól, tiyara félai gúm zodde saáicce na tara aijja. Musolmanor jamaat ól, Dawud alaihissalatu wassalame boyan céc gorílo bái. Manúic ókkol zettót maidé góror maidé giyé goi, tar foddin bóle abar Dawud alaihissalatu wassalame endilla manúic ókkol muúntu loi boyan gorér. Saádde bóle goto haliyar noujuwan íba bóle ódode muúntu ai boi táikke. Honnúa? Goto haliya zibá kissúkkun fore mara zaibó hoilúam, íba bóle borabor zaga mozin ai boi táikke. Etukkún maidé Dawud alaihissalatu wassalame hoódde bóle, ó Azrail bái, onottún siriyal búl ói giyói de falla, one to goto haliya hoilan, noujuwan íba kissúkkun fore mara zaibó eén hoilan. Aññí to ehón dekídde ek din ek rait ói giyé goi, aijjó mara no za. Eén zettót maidé hoilú, Hózorote Dawud alaihissalatu wassalamore Azrail alaihissalatu wassalam hoódde, ó Dawud bái, asól maidé gótna ki óiye de hoi faro né? Aññí hoóde zettót maze noujuwan fua íbar ruúre koboz goríbolla buli sailam, zettót maze fua íbare maribólla buli sailam, etukkúnot maze Allah pak Forwardegare alome dhak mari hoódde, "Ó Azrail, tuñí noujuwan fua íbare mari no faribá, añáttun kessú tuáñlloi hotá asé." Subhánallah, hoó na bái. Musolmanor jomaat ól, Azrail alaihissalatu wassalam hoódde buli, "Ó Allah, íba to siriyal aigiyé goi, íba to ehón mara zaibou." En zettót maze hoilé musolmanor jomaat ól, Allah hoódde buli, "Íbare aró 60 bosór hayat barai do goi." En hoiyádde buli Azrail alaihissalatu wassalam hoódde, "Íbare ki Allah abar 60 bosór hayat barai ditam? Ó Allah, ekka buzai diba na hoó sai." Zettót maze en hoilé, Allah hoódde buli, goto háliya Daud alaihissalatu wassalamor mojlisor maze boiccíl de cómot maze, íntun neeliyóre zargói de cómot maze, foñtór maze uggúa magoinna bíkkuke hát tainnil. Mosjidor duaror maze hát tainne de cómot maze, noujuwan fua íbaye nizor zefor maze hát golai diyóre, za thiañ accíl bekkún kuñsaiyóre magoinna íbare dan gorí felail. Noujuwan fua íbaye hoi no fare de nizor zefor maze thiañ hotó asé. Etúnor maze Allah hoódde noujuwan fua íbaye hoi no farile keén óiye? Kintu aññí to hoi fari, aññí Allah hoi fari de fua íbar hátor maze uiththé de eçé sóuwa thiañ accíl. Añár dorbaror maze zodi ek thiañ dan gorédde óile, aññí Allaye doccán neki dan gorí, íbare doccán ki hoóde sóab dan gorí. Ei hísafe ek thiañr bodolar maze 10 bosór, 10 bosór ítare aró hayat barai do goi. Ek thiañr bodolat 10 bosór oddor óile só thiañr bodolat 60 bosór barai do goi. Ei hísafe dan goijjé de Allar dorbaror maze, Allare razi goríbolla hayat Allah barai diyé né náki no de? Etolla Allar nobiye formadde, "الصدقة ترد البلاء وتزيد في العمر." Ó maa hála ókkol, gom gorí mone raiban, onorar duare duare foróinna fuain ókkole magito aiyé de no, onorar duaror maze sanda kúnito aiyé de cómot maze zettór fare ettór diban. Aró onora bekkúne miliyóre foróinna fuaindóre galali no goríba. Kessú maiyafuain asé de, dinna fúnilam de, añáráre eddin gorát dil sóil sanda. Sóil sanda no goré, añárar madarasar maze motbof asé de hísafe gorát diyé eddin, eddin bana. Eddin íba goijjé de eçé, obazi maiyafua uggúaye hoódde hoódde Mog bagi aiyér. Ki bagi aiyér de bóla? Foróinna fuain kiyór dhái bóla, Mog bagir dhái aiyér. Aññí mone mone goijjí de eçé Mog bagi hondilla goillé aiyér, keén terot? Ó mare saidde no, foróinna fuain unore Mog bagir dhái aiyér hoódde. Ar uddú ar hodún hoór, eçé uggúa no hoó, ki hoó? جزاك الله تعالى خيرا كثيرا كثيرا. Ma, ki goró dua, dua mage dua? Ei bóle Mog bagir gan biccác goijjó ya. Ezzone hoódde Mog bagir gan cúru goijjó, hoódde uá giya moloi ókkol e bosór. Kilip den baire de no hoó onora. Mog bagir gan gá cúru goijjó, hoódde moloi ókkol uá. Mog bagir gan no gaiyóre zuddó gorók goi na. Ó nalayek, or fua nalayek, tui kiyá no zos zuddót? Tui no zaiyóre, tui miçá hái háiyóre ar zonore miçá no háito hoilé, tor hotá hone maner de? Thík né bethík? Mog bagir gan gái cúru goijjé de bóle, "جزاك الله تعالى خيرا كثيرا كثيرا" hoódde. Toi, sanda goittó de ki bagir fati bóle? Mog bagir fati bóle. Allah íbar añgi tonudi mari féluk. Allah íbar uore gozob dan gorók. Allah leng gorí féluk maiyafua íbare. Keén hóraf maiyafua de hon na. Íba yó de Forhan amar há maiyafua ri. No mate ká? Forhan amar há maiyafua ri íba yó. Mog bagi aiyér de bóle. Ei maiyafua, tui nomás hattú cíkkos? Hoóde moloittú cíkki. Moloi fonná hoçé foijjé? Madarasat foijjé. Madarasa ín solaiye keéngorí? Sanda gorí gorí. Tui keéne íbare Mog bagi hoóli? Tará to mutitó nodi mari félon accíl. Thík né bethík? Há, etolla Allah formadde, ek nombor ot maze hoóde, ki hoóde? Jonnoti maincór alamot óilde, "الذين ينفقون في السراء والضراء." Kúcir obostát ar ocántir obostát maze Allare razi goríbar niyote ze somosto manúic ókkol hóros goré, manúic únottún tóile jonnoti maincór ekkán alamot fa giyé. Subhánallah, hoó na bái. Musolmanor jamaat, ei hísabe jonnoti maincór ek nombor alamot óilde, Kúcir obostát ar ocántir obostár maze Allaré razi goríbar niyote hóros goríbo. Dui nomboror maze Allah formadde, jonnoti maincór alamot óilde والكاظمين الغيظ. Dui nomboror maze bóle jonnoti manúic ókkole nizor guccáre konthról goré. Guccáre ki goré? Konthról goré. Musolmanor jamaat ól, Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam nobir zomanar maze Hozorot Anas rodiyallahu taala anhu ziba asé, íba gura táite óite Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor hédmot goitto de somot maze bóle ek din na hotát goríyore góror maze, Allar nobir góror maze bóle uggwá báttun meheman ailo. Nobi Karim sallallahu alaihi wasallame Anas rodiyallahu taala anhure hoódde, "Folana zagattún ekkán jinis loi aiyó goi." En hoiyé de Anas rodiyallahu taala anhu bóle góttun neeri zaiyóre, ó bái, meheman bóle góror maze boi táikke óite Anas bóle góror maze no aiyé. Allar nobi ar sói no fari, córme tái no fari, góttun neeliyóre Anasore tuaito giyé. Anas rodiyallahu taala anhu bóle gura fuainde kélar de éçe bóle, maincór fuaindor kélar dóri tíyai táikke bóle. Íba aró foror fua, aññí zedde one óitam bóli, foror fuaré hamot di feçáiye de, inte aite aite deri goijjé de, en hoiyóre ítar matát thol rakítam náki urai félaitam? Allar nobi bóle zaiyóre matár uore át diyóre, Anas, tui eçé boi táikkos de, tui táikkos de náki? En hoiyóre bóle aste gorí dóri górot loi aigiyé, ek fúça guccá no dahá hoódde, subhanallah hoó na bái. Ei hísabe jonnoti maincór dui lombor alamot ki? Sobor goríbo, mane guccáre hái félaibo, guccáre ki gorí félaibo? Hái félaibo. Musolmanor jamaat ól, jonnoti maincór dui lombor alamot óilde guccáre hái félon. Allah formadde, والكاظمين الغيظ. Dui lombor maze jonnoti maincór alamot óilde guccáre konthról goríbo. Musolmanor jamaat ól, Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame keén guccáre konthról goijjíl sóna? Hozorote Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam Uhudor moidanor maze bóle zuddo goríbolla sáhaba keram loi giyé. Keén guccáre konthról goijjé sóna? Uhudor moidanor maze sáhaba keram ókkol neeli giyé de bái 1000, ho házar? 1000 sáhaba keram ókkol loi neeli giyé de somot 300 sáhaba keram ókkole bóle ar zonor hotá fúniyóre bóle dáiyore aigiyé goi, ar asé ho cót? 700. 700 sáhaba keram ókkol loiyóre Uhudor moidanor maze zuddo goitto giyé. Musolmanor jamaat ól, ei hísabe zuddo goitto giyé de, eçé Allar nobiye hoódde, "Ó Abdullah bin Jubair." Abdullah bin Jubairore bóle komandar banaiyóre, musolmanor jamaat ól, 50 zon sáhaba keram ókkolore hoódde bóle, "Tuáñra gola sirar maze zaiyóre tíyai táko goi, añára zettún no dhaki ettún no aiba." Óilo de musolmanor jamaat ól, añára Uhudor moidanor maze kamiyab óileyo tuáñra no lamiba, nakam óileyo no lamiba. Tuáñra kahandar maze tákiba, gola sirat tákiba, zettún ejazot no di, ettún foijjonto gola sirattún no lamiba. En hoiyóre bóle musolmanor jamaat ól tarare tíya gorai dilo. Uhudor moidanor maze zuddo cúru óiye, kafer ókkol bóle bekkún dái giyé goi. Uhudor moidanor maze ar ki nái, sáhaba keram ókkol asé, kafer ókkol dái giyé goi. Musolmanor jamaat ól, 50 zone bekkúne sai táikke uwá. Ettún maze bóle gola sirattún 50 zonor bútore 40 zon sáhaba keram ókkole hoódde, Uhudor moidanor maze to kamiyab ói giyé goi, bekkúne gonimotor mal feçar. Añára kiyólla eçé boi tákitam? En hoiyóre bóle 50 zonottún 40 zon Abdullah bin Jubair rodiyallahu taala anhur hotá no maniyóre bóle lami aigiyé goi. Ar asé ho zon? Ekka dhoóñr gorí mato na. Fisór un to goccá fuain fala, enkenna mato de fuain na, Rofikka taraya. Hé Rofikka, tui eppura no mator ká? Hon zaitele. Musolmanor jamaat ól, ar asé ho zon? Ho zon? 10 zon. 10 zon zettót maze kafer ókkole duróttu dai dekílo, musolmanor jamaat óle tukkúnot maze bóle kafer ókkole thiki thikiyóre 10 zonore bóle gola sirar maze eksáte cóhid gorí felailo. Ehón handa zettó deri diyé giyé goi, Arkan decór hotá monot forer né? Keén? Arkan decór maze gudá bañdile handa zaile gudá raái fare né? No fare, iyó handa giyói. Eçé agottún kafer ókkol goliyóre Uhudor moidanor maze bóle musolman ókkolore en mara mara cúru gorí diyé. Maitte, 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 maitte kafer ókkole bóle musolman ókkol beggún bóle mura mura golai di felailó. Moidanor maze musolman lot fa no zar. Yahá tok ke bóle kafer ókkole maitte maitte Allar nobir bóle muntún duwa bóle dat bóle cóhid gorí felailó. Duwa dandan mubarok ki ói giyói goi? Cóhid ói giyói goi. Guccá ekka uçíbar hotá naki beci uçíbar hotá? Untú 40 zonor hotá no mani lami ai giyói goi. Eçé komandaror hotá, Abdullah bin Jubairor hotá no mani, eçé gottú aiyóre Allar nobir hotá no mani no lainto hoilé toile emme uá. Sáhaba keram ókkol beggún dá giyé goi, Allar nobittú muúntu dat duwa fori giyé goi, eéngori dhak maredde honókiya no fúne. Tar baujud yó eggúa sáhabir maiddome dhak mara giyé, aró bóle Uhudor moidanor maze mochúr ói giyé de, Allar nobi bóle duniyaittún entekal ói giyé goi, cóhid ói giyé goi. Eén hoiyóre zettór maze mochúr óiye, sáhaba keram ókkolóttun añçu rot báñgi giyé goi. E hotálla bóliyóre sáhaba keram ókkol no aiyér dua. Abar sáhabi uggúaye dhak mari hoódde, no, Allar nobi duniyair maze aijjó basi asé, onorá beggún aiyó. Eén hoiyé de sáhaba keram ókkol beggún aste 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 kafer ókkol giyé goi, neeliyóre aiccé. Aññí one óitam bóli hotá no manódde tolla edún sáhaba keram ókkol cóhid óiye, añár duwa dat fori giyé goi. Aññí one óitam bóli sáhaba keram ókkol unóre raitam né náki ekkuare morikkan farkarai di felaitam. Allar nobiye bóle dhakottún búa goráiyore óde óde norom norom micthi micthi hotá hoór. Subhánallah hoó na bái. Allah Kuranor ayat nazil goijjé, فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. Allah formadde, tuñí zodi sáhaba keram ókkolor loiyóre sokto dila óita bóliyóre, tuáñr dhake sáhaba keram ókkol no táito, bekkún dai zaitoi. Tuñí aziya ítaralla norom dila óiye bóli, cúndor cúndor hotá hoiye bóli, taráre maf gorí diye bóli, tuáñr fisali sáhaba keram ókkol no sáre. Subhánallah hoó na bái. Tóile hísafe Allar nobi ekka maf gorí diye náki beci maf gorí diye? Musolmanor jamaat, tóile hísafe Allah formadde, jonnoti maincór dui nombor alamot óilde bóle, onor guccáre kontrol goríbo. Guccáre ki goríbo? Kontrol goríbo. Ek nomborot ki hoilam? Hái félai. Hoiddé na, ki waz goittám eçé? Jonnoti maincór ek nombor alamot ki hoilam? Kúcir obostát ar ocántir obostár maze Allar rastar maze hóros gorón. Monot táibo né? Ek nomboror maze kúcir obostát ar ocántir obostár maze Allar rastar maze Allare razi goríbar niyote hóros gorá. Dui nomboror maze guccáre kontrol gorá, guccáre hái féla, guccáre tamai raká. Tin nomborot Allah formadde, والعافين عن الناس. Tin nomboror maze jonnoti maincór alamot óilde, والعافين عن الناس. Allah formadde, jonnoti maincór tin nombor alamot óilde bóle arek báiyoré maf gorí dibo. Arek báiyoré ki gorí dibo? Maf gorí di félaibo. Musolmanor jamaat ól, arek báiyoré maf gorí don, yián boro gun né náki cóñço gun hoón sai? Yián óilde boro dóronor ekkán hásolot. Ó báiyain, arek báiyoré maf gorí dibálla cesta goríban, arek báiyoré maf gorí dibálla cesta goríban. Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame hondilla gorí maf gorí diye sóna. Aññí aró no faijjum ín. Musolmanor jamaat ól, sáhaba keram ókkol bóle loiyóre zuddó uggúattún bóle aiyér de cómot maze, fahár uggúar maze, theilar maze aiyóre bóle sáhaba keram ókkole hoódde, añárattún beci ocánti lager, zira foribó. Eén hoiyóre bóle ziraiyé de cómot maze ítarar bútore munafek dhúki táikke de hoói no fare. Munafek uggúa bóle Guris bin Haris hoiyóre dhúki táikke de honókiya no zane. Sáhaba keram ókkol zuddó gorí aiyér de ekka aram óibo náki beci aram óibo? Sáhaba keram ókkol bóle ek ek zon ek ek gat tala zai gúm zai félaiye, horot horot gorér ó bái. Guris bin Haris hoódde, íbaye to Allar nobire onor duniyaittún furai félaibolla, Allar nobire duniyaittún cóhid gorí félaibolla kontrek loiyóre giyé de manúic. Íbaye bóle toratori nobi gúmot foijjé mottor toratori uçíyore bóle toluwar gán hátot loiyóre bóle Allar nobir gar uore boi giyé goi. Allar nobir gar uore neçar maze boiyóre toluwar eéngori dóijje. Dóriyóre hoódde, "من يمنعك مني يا محمد؟" Ó Muhammad, Tuáñre aijja añár toluwaror hámlattún hone basaibó? En hoiyé de bóle Allar nobi boro awaze hoódde, Allah. Hoódde añáre aijja tuáñr toluwaror hámlattún ekzone Allaye basaibó. Hone basaibó? Ó bái, Allah basaibó hoódde bóle, átor maze hañfani cúru óiye Guris bin Hárisottún. Abar fusár goríle, "من يمنعك مني يا محمد؟" Ó Muhammod, añár toluwaror hámlattún tuáñre hone basaibó? En hoiyé de abar hoódde bóle Allah, aró hañfani cúru óilo. Abar fusár gorílo, abar Allar nobiye hoódde, Allah. Allaye basaibó. En hoiyé mottor bóle tin baror maze hañfite hañfite átottún toluwar zoçor gorí fori giyé bóle, subhanallah, hone bái. Raké Allah, mare ke? Mare Allah, raké ke? Hone mari faribó? Fori giyói átottún. Foijjé mottor Allar nobi taratari toluwar loiyóre Guris bin Hárisor gar uore boi giyé goi. Subhanallah, hone bái. Ettunot Guris bin Hárisore hoódde, toré hone basaibó hoó ze toluwar. En hoiyé mottor toluwar Mokkar Modinar far zin asé, ín ekká onor cíle tile. Mane cíl beci éçe. Toluwar foijjé mottor thiring gorí uiththé né ki no uçé. Ettunor maze sáhaba keram ókkole tán faiyé de, aiyóre bóle Guris bin Hárisore dóri félaiye. Dóriyóre hoódde bóle Allar nobire, "Ya Rosulallah, añáráre zodi ejazot dódde óile, farmicon dódde óile, ítare bodar matainna bañdí félaiyóre mutito nodi mari félaiyum de. Ar hodún hoódde uá siri félaiyum, bout zone bout dhoilla hoódde somot." Allar nobiye hoódde bóle, "Mari no faribá, ítare buzáibolla thaim aiccé de. Ikká liya ítare." En hoiyóre bóle Guris bin Hárisore muúntun buágarai hoódde, "Tui kiyólla añáre maitté saidde?" Hoódde, "Añí kontrek loi de onore maribálla." "Thík asé, tui mone goijjós de tui añáre mari faribí, kintu hoódde Allah maitté saidde óile tor dhíkka Guris bin Háris no laibo, Allah leng mucá diyóre añáre mari fare." Subhanallah hon. سوی او خصمی که تیر انداختا، پشهٔ کارش کفایت ساختا. Musolmanor jamaat, Allar nobiye hoódde, zodi Allah maitto saádde óile, tor dhíkka Guris bin Háris no laibo, Allah añáre mari fare. Kintu Allah no maitto saádde óile tor dhíkka Guris bin Háris házar házar zoma ói faribó de, añí nobire maribálla tuáñrattún pawar nái. Buzí faijjó né aijja? Endilla ham ar honódin no goríbi. Toré aziya first warning dilam de, aziya toré warning diyóre e zagattún maf gorí dilam, tui górot zaigói faribí. Subhanallah, subhanallah. Añí onó maf gorí diyum ná? Matá onó maf gorí diyum ná? Nobiye maf gorí di félaiye, nizoré kotol goitté sai dibar maf gorí di félaiye diya. Guris bin Háris hoddúr giyé? Hoddúr zaiyóre fissá fijjé bóle, "Ei, abar kiyólla fissá firot de?" Hoódde, "Fissá no firiyum ná." "Kiyá fissá fijjó de?" Hoódde, "Onor sáhabi un hoçé zaibo?" Hoódde, "Jonnotot zaibo, rodiyallahu anhum wa radu an, jonnotot zaibo." Hoódde, "Onor Kuran cóitto né cóitto, onor cóitto né cóitto, onorá bekkún miliyóre naraye tokbir di jonnotot zaiba, añí onoré kotol goróinna fori jahannamot zaitam né?" Allar nobiye hoódde, "Ki hoitó sódde, gom gorí saf gorí hoó." Hoó, "Saf gorí hoitó saidde, añáre ekká gorí onorár moto musolman banai do na." Subhanallah, hoó na bái. Muúntun buágaraiyóre, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Kolima fori musolman ói giyé, maf gorí diye né náki no de? Musolmanor jamaat ól, keén maf gorí de oinna soya. Mokkare dohól goríballa bóli, Mokkare fota goríballa bóli, Modinattú tai mocuwara gorér bóli. Allar nobi keén maf gorí diye sona. Etún maze bóle mocuwara fas ói giyé goi. Hon tarík zaibo de yián thík ói giyé goi, hontún golibo de yián thík ói giyé goi. Sáhaba keram ókkol hozon zaibo de yián thík ói giyé goi. Gura howa loi zaibo de thík ói giyé goi, uñth howa loi zaibo de thík ói giyé goi, bekkín thík ói giyé goi. Etún maze bóle ekzone bóle ekkán siñçí lekíyore Mokka fathai dir. Nobiye hoi no fare, hono sáhaba kerame hoi no fare. Musolmanor jamaat ól, etukkún maze bóle Allah pak Porwardegare Alom Jibrail alaihis salatu wassalamore fathaiyore nobire hoódde bóle, "Ó nobi, ónora mojlis goijjó de, ónorar bútore za kessú faisala óilo, Iín bekkín lekíyore Mokkar maze ekzone siñçir maiddome fathái di féler. Toratori duizon gura loiyore duñrai de ibáre dóri faribólla. Maiyafua uggúaye zúçar maze loiyore siñçi yián Mokka foóñsor goi, toratori duñrai do. Eén hoiyé de duizon sáhabire bóli, beci gura solai fare de duwa gura loiyore toratori bóle onor maiyafua ibáre duñraibólla di feçai de somot maze 6 mail, 7 mail foijjonto zaiyore maiyafuare lof failo. Maiyafuattún siñçigan uddár goríyore bóle Allar nobir hañsé anílo. Allar nobiye bóle fori saádde, "Min Háteb bin Abi Balta." Siñçir maze leká asé, "Min Háteb bin Abi Balta." Añí Háteb bin Abi Baltar fokkóttu leká zadde, tuáñrare hoóidde, aziya Modinar maze fáisala óiye de, edún sáhabi bóle aibó, e rasta bái golibó, eto zon aibó, eén goríyore e thaimor maze golibó de yá, Mokka dohól gorí felaibó. Onorá uñciyar táikko, onoráre zanai dilam de. Hamman ki gom goijjé náki háraf goijjé? Ekká dhoóñr gorí hoó. Dhoóñr gorí hoitán. Beci háraf no na? Beci, beci háraf. Allar nobi hoódde Háteb bin Abi Balta, ekká aiyó tuñí. Dhaikki, sáhabi ibáre dhaikki. Hoódde tuñí ki goillá? Ettór ká ham goríla? Hoódde añí goijjí de. Goijjó ká? Hoódde goijjí de. Añí onor muhábbote, Allar muhábbote, Mokkattún híjorot gorí Modina aiyóre, Bodoror zuddór maze córik óilam, Uhudor zuddór maze córik óilam, aziya Mokka fotá goríbar somot maze, onorá zettór maze hámla goríban, añár bou óilde Mokka, añár fuain cáin óilde Mokka, añár bái beradar óilde Mokka, ehón zettór maze gúrutore ki solibó, zuddó solibó, e somot maze zodi añí taráre ekkán hotá zanai di faridde óile, age zodi ekkán siñçir maiddome taráre zanai di faridde óile, yíanor uore bitti goríyore, añár fuain cáindor uore, añár bou betir uore, bái beradar uore ekká rahám goríbo, e niyote añí siñçigan fathái di. Eén zettót hoiló, Allar nobiye hoódde, ehón plan faldhai féla foribó, ehón bad baki bekkín gorí féla foribó, kintu ó Háteb, tuñí yián bála ham nogoró, sáhaba keram ókkole hoódde ekcon lowa foribó. Allar nobiye hoódde ekcon loi nofaribá. Ibá Bodoror maze córik óiye de uggúa manúic, ibáre aziya maf gorí dilam. Subhánallah hoó na ba. Maf gorí ekká ekká der né náki beci der? Añárattú diya foribó né náki noforibó? Keén? Hoódde maf gorí hoó nodi, ditto. Maiyafuaye, beçiainde hoódde aiya. Beçiainde mone mone hoódde, keén, huzure maf gorí dito hoór, nobiye maf gorí diye bóle, añáráre maf gorí dibo. Añáttu baba, futuinnar baf tarare waz cúnto giyé, añáráre aijja óite maf gorí dibo bóle. Eén hoiyóre maiyafuainde, video call or maze laingar loiyóre hotá hoiyé de yían maf gorí dibo añáráre. Eén hoiyóre naraye tokbir de zodi laingar loiyóre video call or maze hotá hoódde óile, onorá maf gorí diban de no na? Nodibo hoór. Añí maikot hoóidde, itará maf nogoríbo bóle, onorá video call or maze laingar loi hotá yó nohoiyó tóile. Fiçót dara uzu gorí félaibo, zak gorí lain gorí félaibo de, baijjete, baijjete. Boitalore. Thík né bethík hoó? Eé, iín maf gorí dito hoódde né? Maf gorí don mani iín no. Maf gorí diya foribó. Tobe buzá foribó. Ibáttu usár gorá foribó. Tui ítalla hotá kiyólla hoóidde hoó? Eén hoilé ibá juab di faribó na? Nomate, añáttu ítare gom laiggé, tore gom no lage, thík asé, tore salam tinnúa di félailam. Thík né bethík hoó? Eé, úñciyar. Úñciyar táiba. Keén? Maf gorí Allar nobi ekká diyé né náki beci diyé? Ó bazi, Héram Córifor maze dhukiyóre bóle, mucrik uggúa, kafer uggúa, sisirai muti di féler. Ki di féler de? Muti di féler de, ene thík gorí mutódde hoçé. Héram Córifor maze. Héram Córif hoódde keén mosjid? Duniyar fitibir ek nombor mosjid. Yíanor maze mutódde yá. Sáhaba keram ókkole de, "Ei, hoçé mutódde?" Hoódde, "Mutidde añí." Nobiye hoódde, "Ei, ítare enno goris, muti félok íte." Ki félok bóle? "Muti félok, ítare no laris." No lare sáhaba keram ókkole ar íte sisirai za muta fore ta muti félaiye. Muti félai baade sáhaba keram ókkole dóri ar Allar nobir muúntu niye. "Hei, muitos ká?" Hoódde, "Muti de." "Muitos ká hoóidde? Muti de hoóidde." Alar futala muitos ká hoóidde tui? Hoódde, "Añí muti de, onoré forikká goijjí de." Subhánallah. Ki goijjé de bóla? Forikká goijjé de. Hoódde, "Ki forikká goijjó de?" Hoódde, "One ki háñthi nobi náki batfar nobi forikká goijjí de." Subhánallah, hoó na bái. Hoódde, "Keén faiyós?" Hoódde, "Añára háñthi nobi faiyí añí onoré." Kiyá? Hoódde, "One zodi batfar nobi óita, añíttu muitta no óite morikká faraitam bui." Kiyá, sáhaba keram ókkol bekkún asé eçé uwá. "Ei, tará lo, eén hoibar sáte sáte uwá siri félaito hoódde añáre. Muitta uddá no óite añáttu hoódde añí morikká farai giyé faittam." Ei hísafe one mutito yó diyon, abar no maitte hoiyon, dhake aní muúntu uwá garaiyon de, etún cómot diyon de, yíanottú buzí faijjí de, one batfar nobi no, háñthi nobi, subhánallah, hoó na bái. Nobiye hoódde yíanor maze muti no fare. Yián óilde ekkán boro dóronor mosjid, añárar ebadot gorí de zaga. Yiánor maze muti no fare, tore aziya warning dilam. Ar zibonor maze zaga yiánor maze no mutis, tore aziya maf gorí dilam. Íte bóle zargói, hoddúr giyé, zaiyóre hoódde, "Ya Rosulallah," hoódde, "añí jahannamot zaitam?" Hoódde, "Keén goittám toi?" Hoódde, "Añáre kalma forai do na." Subhanallah, hoó na bái. Nobiye hoódde, "E mutura gai, muttá mutiyóre kalma mara hoódde, gusól gorí ai age." Eén hoiyé mottor íte gulir gula zaman zaiyóre gusól gorí ai nobir muúntu boiccé. "Ashhadu an la ilaha." Añí sair óiyi de, eçé hodún hodún kalma hoódde no foredde hoódde. Kalma foittó hoódde, "Ashhadu an la ilaha illallahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu." Jonnoti maincór tin nombor alamot ki gorí don? Hé bele, maf gorí don. Ki gorí don? Maf gorí don. Abar sur tulí de aziri don. Jonnoti maincór ek nombor alamot ki? Allar rastat hóros gorón. Dui nombor alamot ki? Guccáre kontról gorón. Lekin no, ede manúic guccáre ki gorón? Kontról gorón. Tin nombor ki hoilam? Maf gorí don. Onor bútore ín asé né saiban. Sair nombor ot maze Allah formadde, "Wallahu yuhibbul muhsinin." Allah bóle ehsáni goróinnare beci fosóndo goré. Ehsáni goróinnare ki goré? Beci fosóndo goré. Mufassirine keram ókkole formadde, ehsáni gorani yián ekkán jonnoti maincór alamot. Subhanallah. Ehsáni goron nano ki maincór alamot? Jonnoti maincór alamot. Arek báiyore ehsáni gorí faribá né incállah? Dhoóñr gorí kena matilo? Ehsáni gorí faribá né incállah? Ehsáni goron nan beci boro ebadot. Yián óilde jonnoti maincór alamot. Keén ehsánire Allah fosóndo goré soóna. Hozorot Hasan Bosori rahmatullahi alaihir zomanat hotát gorí bóle Hasan Bosori rahmatullahi alaihi cópnor maze dekédde, koborostan maze uggúa maiyafua oinor maze dau dau zoler. Maiyafua íba cópnor maze Hasan Bosori rahmatullahi alaihire hoódde, "One ekka folana elakat zaiyóre añár uggúa zerfua asé, zerfuare hoibán de, añálla ekka kessú onor sodka háirot goríyore koborot fetháito hoibá. Koboror maze kessú fetháile ekka cánti faiyum buli acá asé. Añár zerfuare ekka hóbor gán hoibá." Hasan Bosori rahmatullahi alaihi zaga yíanot zaiyóre bóli, saádde bóli maiyafua íbaye lenda funda óiyore bóli uggúa fatkuwar maze gusól gorédde dahá zar. Maiyafuare dhak mare hoódde, "Tuñí folana maiyafua ni?" Hoódde maiyafua durottú tai hoódde, "Maiyafua fanir bútore uwa." Maiyafuaye hoódde, "Ói, thík asé, añí folanar maiyafua." Hoódde, "Onor mawa koboror maze beci ocántit asé, onore hoiyé de, kessú bóle foriyóre onor maalla fatháiban, kessú sodka háirot gorí onor maalla fatháito hoiyé." Eén hoiyé adde bóle maiyafuaye hodin faní loiyóre mala di hoódde, "Añár maalla iín di hoibá." Hasan Bosori rahmatullahi alaihi nam muk andár gorí félaiye. Keén manúic, keén maiyafua, nizor maalla kessú sodka háirot goitté hoiyé de, kessú fori fatháito hoiyé de, iín dibo duror hotá, aró fañsok goríyore faní hodin mala dilo de dehón ni. Eén hoiyóre bóle, tar foddin gúm giyé de, cópnot dekédde bóle maiyafua íba córnor siyarot boi táikke, subhanallah. Etún maze bóle Hasan Bosori rahmatullahi alaihi fusár gorédde, "Ó maiyafua, one to gotá háli agunor maze accílan, aziya kiyólla córnor siyarot dekílam? Onor zerfuare hoiyé adde fañsai gorí faní mala dilo, yar baade yó kibábe jonnot failan?" Eén hoiyé adde báiyain, ehsáni goríle hondilla laf de, hondilla Allah kúci ó de soóna. Hoódde maiyafua íbaye hoódde bóli, añár maiyafuaye ze cómot maze faní mala dilo, etún maze fatkuwar faror maze uggúa firinge faní hái no fariyóre, faní no faiyóre moribar okto okto óiye, foran zaibar okto okto óiye. Hoçé? Fatkuwar faror maze maiyafuaye zettót maze bóle faní mala diyé, faní mala diyé mottor fanír fúça uggúa zai firingor uore foijjé. Firing íbaye faní fúça fai zannam baiccé. Firinge bóle Allar hañsé dua goijjé, "Allah, tui ítar e maiyafua íbar honó gucthír maze honóikka hocthot táile Allah asan gorí dibi." Allah bóle ek fúça fanír bodolat maiyafua íbar cómosto koboror azab maf gorí diyé, subhanallah. Ehsáni boro jinis né cóño jinis? Etolla Allah formá, Allar nobiye formadde, "الخلق عيال الله، فأحب الخلق من أحسن إلى عياله." Somosto mokhlukat óilde bóle Allar foribaror moto, ér bútottun Allar beci fosondida mokhluk óilde bóle uibá, zibáye arek báiyor mikká ehsáni goré. Subhánallah. Ei hísabe ehsáni gorí faribá né? Há? Uggúa bor fata diban. Namate, ki hoó de, Molana Nur Hosen sábore hoóidde ri. Engán namate ya. Añár dulabái Nur Hosen sábore hoóidde, bor fata bese de wa, indi zargói maiyafua uggúa, magoinna maiyafua uggúa zaiyóre bor fata no kúze. Namate ka? Bor fata uggúa diba. Añár maar namor mazé didde, Allah tui kobul goris, en hoói dis. Allah hoóite fare tuáñr maar koboror azab maf gorí dibo. Amin hoón. Fare né naki no fare? Ehsáni goríba né incállah? Jonnoti maincór sair nombor alamot ki? Ehsáni gorón, enken hái fele de manúic. Sair nombor alamot ki gorón? Abar hon cúrut tulí de ek nombor ki hoilam? Hái fele no faille Allar rastat ki gorón? Sodka gorón, sodka gorón. Dui nombor ki hoilam? Guccáre kontrol gorón. Tin nombor, maf gorí don. Dilla ken forai fele de, keén goittám añí? Sair nombor ot maze ehsáni gorón. Sair nomborot ki gorón? Añí abar házir óilim ehón. No faille óibo deri. Hoto zaiyum bái, añára zai no fariba. Céc gorí di félair añí. Céc ehón ói zaibo incállah. Yar baade fañs nombor jonnoti maincór alamot óilde, Allah formadde, "والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله." Allah formadde, hoóde jonnoti maincór fañs nombor alamot óilde, ítara guná ekkán goríle taratari Allar hañsé maf sai fele. Subhánallah. Jonnoti manúic, tuñí jonnoti manúic né, náki jahannami manúic? Yián ót gorí faribá. Guná ekkán óiye náki, córi zaibói tuáñttún. Córi zaibói, maf sai felaibálla. Tóile jonnoti maincór fañs nombor alamot, guná hata tikká ói giyé dóile taratari ki sai felon? Hoó né iya? Fañssán cúrut tulí de abar hon. Ek nombor, Allaré razi goríbar niyete hóros gorón. Dui nombor, guccá kontrol gorón. Tin nombor, arek báiyore maf gorí don. Sair nombor, ehsáni gorón. Fañs nombor, guná ekkán óile taratari maf sai felon. Só nombor ot maze Allah formadde, "ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون." Zani fúni ekkán guná gorí, yíanottú touba gorí, abar guná yían no gorón. Abar guná yían, mane ekkán gunáre barbar no gorón, ekkán gunáre barbar no gorón. Ek góror maze gan baiyé, ek góror maze ki baiyé? Gan baiyé, hoddin aní kúcilla bóli gan baiyé bóle, mane yíanottú touba touba gorí felaiyé, waz sóra towaz sóra di felaiyé, abar gan no bon. Abar ki no bon? Yían, yían to dhakor guno fúno fan gorí hoi felaiyé de, agagura hoi felaiyé de, en gorí hoiyum de. Amol goró fan. Keén? Atikká hoddin atikká onno báiyore ki gorí felaiyé? Guná hata gorí felaiyé, gan tan bai felaiyé. Touba gorí felaiyé Allar dorbaror maze. Abar gan no bon. Abar ki no bon? Abar hon zai dile? Atikká onno báiyore nomaz ek ottó goli giyé goi. Ene? Touba gorí felaiyé. Abar nomaz kaza no gorón. Thík na? Atikká sular ekkán sur gorí ni giyé goi. Touba gorí felaiyé, sular sur no gorón. Nafaingar fua, nafaingar sular sur. Thík né bethík hoó? Añár gan ke deili tui? Yían to niyoi de ekkán, 100 watt. Lengói goi. Keén hoitó sailam, ekkán guná goríle yían ar barbar no gorón. Monot táibo né? Hoó né iya? Suban. Abar hoitó óile, ek nombor, Allaré razi goríbar niyete ki gorón? Hóros gorón. Dui nombor, guccá kontrol gorón. Tin nombor, arek báiyore maf gorí don. Sair nombor, ehsáni gorón arek báiyore. Fañs nombor, ekkán guná gorí mottor taratari ki gorí felon? Touba gorí felon. Gorí mottor mane atikká ói zaile eri. Só nombor ot maze guná ekkánore barbar no gorón. E sóuwan sifot, iín óilde jonnoti maincór sifot. E sóuwan jinis zodi nizor bútore aiccé de óile, ene Allah formadde, "ذلك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار." Allah formadde, sóuwan sifot zar bútore aibó, tarare bóle Allah ek nombor ot maze Allah maf gorí dibo, dui nombor ot maze Allah en ekkán jonnot dan goríbo, ze jonnotor nisottún nahár jari tákibo, ze خالدين فيها, ze jonnotottún zibonot bair ówa no foribo. Subhánallah. Faito mone hoó né jonnot? Allah maf gorí don né soón né? Sai hát tulon. Allah maf gorí don né soón de ítara hát tulon. Ene, dui nombor Allah jonnot don né soón né? E diyan jinis faito mone hoile, sóuwan sifot aziyattún loti nizor bútore aníballa hone hone toiyar asé, incállah. Allah añára beggúnore kobul gorí louk, amin hoón. Hotá hoói di monot táibo né?